Okay, nandito na tayo sa part 6 ng Fundamentals of Criminal Investigation Discussion. So, tapos na tayo ang ditong specific kind of sketches. So, proceed tayo sa types of measurements. So, sa types of measurements, may tinatawag tayong rectangular, coordinates method, triangulation method, uh, baseline method, compass point method, din the uh, cross-projection method. So, ito yung rectangular coordinate method. So, ginagamit itong rectangular coordinate method sa mga uh, mga area wherein walang uh, mga area wherein may dalawang pader lamang. So, ito. So, uses two adjacent walls as fixed points as distances are measured at right angle. So, ang distance ito is right angle. This is the com most common method base for interior crime scenes or area. Di ba? Example, sa room. So, ito yung ginagamit. So, dito naman sa triangulation method, it is the sketching method that requires measuring the distance. Di ba? of an object along a straight line from two widely separate fixed points. So, ginagamitan ito ng fixed points, two separate fixed points. Di diba? So, common in outdoor scenes uses straight line measurements from two fixed objects to the evidence to create a triangle with evidence in the angle form by two straight lines. So, from evidence to fixed uh, object ang pag-measure -me nito. Di diba? sinasabi it is the most accurate but most time consuming kasi kung mas mataas yung uh, distance ng fixed object so uh, talagang makukonsume niya ang times ng processing of evidence di ba uh, dito tayo sa baseline method run a baseline from one fixed point to another from which measurements are taken at right angles right angles din pero hindi sa pader di diba? From evidence, uh, uh, single reference line mo na. Uh, meaning, ang ang ginagamitan nito is single reference line called a line. So, may BIS line siya. Kaya, tinawag itong base line, di ba? Which can be established by using a length of string, chalk line, or some other convenient means. Convenient means, di ba? So, ito ang baseline method. So, work, works based for, for outside crime scenes. So, for example, my fixed position lamang na isa. O, diba? Example nito yung trees, telephone poles, corners, curbs, at least any immovable objects. So, magamit ito yung baseline method. Then, the next is the polar coordinate or the compass point method. So, a, a sketching method that requires a protractor uh, from the uh, kuan. Uh, magamit nito ang protractor na mas malaki, di ba? Uh, one point is selected as the origin, so ito ang reference point. Example, use a wall as one of the lines, di ba? Then, then may axis siya, axis points. Uh, parang angular, di ba? Kung gagamit ka ng protector, so ang principle ng protector na gagamitin mo is same principle nitong compass point method. So, dito tayo sa cross-pagicular method. Gaya ng sinabi ko, These measurements or sketch can be used if there is a bullet holes or blood stains na makikita sa pader mismo. So para itong box na uh, makikita yung pader pati yung mga windows at doors. So ito yung cross projection method of measurements. So proceed tayo sa crime scene search. crime scene search could only be started after it has been photographed and sketched. So, pag uh, tapos na ang photograph and sketch to systematically look for physical evidence that may be prove useful in establishing that a crime has been committed. So, uh, dito na makita yung mga pieces of evidence. So, kung ano yung gagamitin as Oh, kung anong mga ebidensya yung ipipreserve, di ba? Maybe use, di ba? So, methods of search. Uh, may methods of search tayo. Yung strip or line search methods, the double strip or grid method, the spiral or circular method, the quadrant or zone method. Uh, ito yung uh, last is the will rigel, or spoke method. So, ito yung other term niya. May mga other term yung mga methods of search. So, sabihin natin strip or line search methods. Ito yung uh, uh, the searchers will proceed at the same pace along the path parallel. To one side uh, of the triangle then mag pa siya then the di process na sad uh, din yung uh, gagawin nila. So ito yung strip line or search uh, strip or line search method. Then the double strip or grid method uh, same uh, same din sa strip or line search method. But uh, it will give them other other turn, di ba? So, if they will uh, search the uh, this is the combination of the strip search and is useful for large crime scene, di ba? Parang dalawang strip search ito nagi uh, nagagamitin pag search. The methods of crime scene search. The third is the spiral or circular method. So tongue spiral or circular the searchers will follow each other in the path of a spiral. Diba? Then beginning in the outside and spiraling towards the center or vice versa. Either outside will begin or uh, outside, outside sidama start or inside to outside. Quadrant or zone method. So the area to be searched is divided into four quadrants. Then each search is assigned to one quadrant. Pwede rin nilang uh, uh, ang gawin nila, is, i divide naman yung isang quadrant. So it depends on the availability of the personnel kung sino yung magse-search, di ba? five is the wheel or radial or spoke method. So it is applicable for area which is considered to be approximately circular or oval. The area is then divided into six quadrants, di ba? In a pie-like fashion, di ba? Uh, magsisimula sila sa center, then it, uh, it will go outside. So ito yung wheel radial or spoke method. So, proceed tayo sa note taking. note taking must be a constant activity throughout the processing of the crime scene. Notes must include detailed written description of the crime scene with locations or recovered physical evidence. Diba? The time when the physical evidence was discovered, then the person who discovered and collected the physical evidence. Sino yung taong naka-discover at nag-collect ng physical evidence. So, ito yung trabaho ng note taker. The time when evidence was packaged and marked, then the disposition of the item with when it was collected. So, ito yon. The collection of physical evidence. The competence to recognize and properly collect physical evidence is critical to both solving and prosecuting crimes. So, the team leader is always informed of significant evidence located. The evidence collector shall put his initial location and date of collection on item and turn it over to the evidence custodian for documentation and safekeeping. So, ito yung sinasabi ko na uh, when, you uh, when the evidence collector will collect the evidence, so dapat uh, nakalabel ito, nakapackage uh, for sa mga package na appropriate sa each kind of evidence, diba, then the evidence collectors will put his initial, yung pangalan niya, then the location, kung saan ito nakuha, then the date of the collection. Physical evidence, these are the articles as I have said uh, in the latter part of our presentation. The physical evidence or uh, the materials were found in connection with the investigation diba? which aid in, in establishing the identity of the perpetrator or the circumstances under which the crime was committed or which, in general, assist in the prosecution of criminal. It embraces any object, either living ba or inanimate, diba? solid, liquid, or gas state. So, this is physical evidence. It will address to the five senses of the court. what are the procedures needed for the care of physical evidence? So, in order to introduce physical evidence in court, the three important factors must be considered. First is the article must be properly identified. Then, the chain of custody must be proved. So, ito yung pinaka-importante, yung chain of custody. Diba? So, as I have said kanina, yung evidence collector at evidence custodian must place their initial or the place where the evidence was taken so kailangan uh, ma-identify yon Properly identified with uh, appropriate containers kailangan nakalagay sa appropriate containers niya if dugo yung container siyempre, hindi yan pwedeng ilagay sa cellophane na container uh, if dugo yung uh, physical evidence siyempre, hindi yan pwedeng ilagay sa uh, container na cellophane kasi magmumul yan. So, each evidence has its own uh, appropriate container. So, the investigator or the suko should consider this, di ba? Then, the chain of custody must be proved. So, kailangan i-prove tong chain of custody. The evidence must be material and relevant. So, dito tayo sa chain of custody. When we talk about chain of custody, it is the number of persons who handled and possessed the pieces of evidence the moment they were collected, marked, and tagged up to the time of the final disposition of the case. So, for example, you see Evidence Custodian, uh, tinon-over niya sa uh, Crime Laboratory Expert o yung nag-examine ng mga evidence so kailangan uh, may uh, record sila na, na turn-over at na-receive ng crime laboratory experts. So, ito yung chain of custody. So, ito yung binabasihan ng korte. If the evidence uh, identity is preserved, di ba? So, nakasasalaan uh, nakasalalay nito yung uh, integrity of evidence sa chain of custody. Once na or may mga Uh, technicalities or may mga uh, nawala sa evidence at walang nakapirma so, kung sino yung nagturn over or nagreceive ng evidence ha. so it uh, the integrity of the evidence is uh, magigiba. so to yung kailangan recognize ng mga uh, suko iba Uh, same din sa mga criminal investigator. Conduct of final survey. <coughs> so, after the labeling of the evidence uh, nakalagay na sa appropriate container, so, magkakandak ang suko o at ang investigator ng final survey. So itong final survey, uh, the terminator makes a final review of the crime scene to determine whether or not the processing has been completed. It may mga ebidensya pa na naiwan. So dapat may label ang ebidensya. Disin din sa mga uh, sa mga may kanjan, may kasintahan, di ba? Dapat may label So, joke lang yan. So, after malibil yung evidence, kailangan balikan yung naiwan. O, ano ba yung balikan yung naiwan? Hindi yung guwana, hindi yung mga excess niyo kundi yung mga ebidensya. We're talking to the evidence here. So, kailangan mabalikan yung mga evidence na naiwan. So, ito yung purpose ng final survey. Then, the release of the crime scene. The release of the crime scene is done <coughs> if the investigator is satisfied that all pieces of evidence have been recovered. Then, thus, the investigator must evaluate the items recovered from the results of the interrogations of the suspect. So, kailangan, uh, it, uh, yung investigator is basing the physical evidence sa mga suspect, mga witness, Uh, probably my victim pa true victim di ba he must bear in mind that upon the formal release of the crime scene to the proper authority meaning ni release niya yung crime scene to proper authority sa suko the warrant is already required for his re-entry to the crime scene so be careful sa mga investigator diyan at 'yung magiging investigator in the future. Once na release na 'yung crime scene sa proper authority, mahirapan ka nang balikan 'yung crime scene, di ba? Do 'yung uh, kailangan na ng uh, uh, authority coming from the court na warrant, di ba? For the entry of the crime scene. So, be careful. Dito tayo sa Section 3, Rules of Court. So, sinali ko itong Rules of Court dito, Adversibility Evidence, so that uh, may knowledge kayo about the evidence. Importante din ito sa Crime Scene Processing. So, Investigator must be knowledgeable uh, about the Rules of Court, diba? Either procedure or evidence niyan. So evidence is admissible when it is relevant to the issue and it is not excluded by the below or this rules. So alam naman ito, natin ito yung uh, relevance and competence, di ba? Conditions for admissibility is the relevancy and competency. Kailangan uh, when we talk about relevancy, yung pieces of evidence or yung ebidensya is related to the crime, di ba? To the fact and issue. If it is not related, so it is not relevant to the fact, facts in issue. So, kailangan related. Then, competency. When we talk about competency, the evidence na nakuha is dapat not excluded by law. So, anong example itong may not excluded by law? Siyempre, uh, nakuha ito uh, in legal ways. So, if it is acquired in illegal ways, so hindi ito. So, excluded ito by law. So, may tinatawag tayong uh, yung fruit of the fruit of poisonous tree, di ba? When we talk about the fruit of poisonous tree, ito yung mga ebidensya na nakuha through illegal search and seizures, then illegal ways or means, di ba? So, ito, it is not included by law, then it is uh, not competent to be evidence invisible in court, di ba? So, weight and sufficiency of evidence. So, the weight of sufficiency of evidence, uh, may mga kategori ito. In civil cases, yung tawag is the preponderance of evidence. In criminal cases, ang tawag is proof beyond reasonable doubt. Then, when administrative or quasi-judicial bodies, mga case is substantial evidence. So, ito yun. <coughs> when we talk about the weight and sufficiency, meaning uh, yung ebidensya is sufficient to prove or su sufficiency or yung weight niya is talagang uh, aabot sa either preponderance ba ito, proof beyond a doubt ba, or substantial evidence. So, may level of sufficiency of evidence yung mga kinukuha natin. So, when criminal, ito yung proof beyond reasonable doubt. Kailangan i-prove uh, na walang, uh, kung sabi saya, pawali pagduduwa. So, it is more evidence. Kung, uh, kung i-compare natin yung criminal case sa civil case at sa administrative case, mas more evidence ang kailangan sa criminal case because the weight and sufficiency of evidence niya is proof beyond reasonable doubt. Di ba? So, mas lightweight evidence ang kinakailangan nitong sa civil at sa substantial i-compare sa criminal case. The tools of an investigator in gathering facts. So, tapos na tayo sa three fishes of Criminal Investigation, which is katung uh, yung identifying criminals then locate, trace, and arrest the suspect then uh, provide physical evidence uh, provide evidence of his guilt through criminal proceedings So, dito na naman tayo sa tools When we talk about tools ito yung mga gamit, di ba? Ito yung mga gamit na yung mga material na ginagamit ng investigator uh, to help him in investigating crimes, di ba? So when we talk about tools, for example, uh, kung ikaw ay ah uh, karpintero or panday, so kailangan mo yung martilyo at pako or yung mga tools para magawa mo yung uh, trabaho mo. Simple principle din sa tools of investigator in the facts, di ba? So importante ito para gumalaw yung investigation. First is the information. Tinatawag din itong uh, three eyes of criminal investigation. So be conscious about this ha, na yung three tools at three eyes pareho lang, di ba? When you talk about information, it is data gathered by investigator and other person, including the victim himself and from public records, private records, or modus operandi file. So, akalasan itong information, uh, makukuha natin ito through intelligence operation. Di ba? So, gathering of information, trabaho yan sa intelligence operatives as a mechanism ng law uh, enforcement agencies. Di ba? Diba? So, second is the interview and interrogation. So, skillful questioning of witness and suspects. Then, the third is the instrumentation. So, the scientific examination of real evidence. Application of instruments. When you talk about instruments, ito yung mga, for example, yung mga polygraphy, di ba? Yung mga instruments na ginagamit ng crime laboratory in order for uh uh detecting crimes. So ito yung mga method na ginagamit ng physical sciences, di ba? In detecting crimes. So ito yung instrumentations. So information it is the knowledge data. So i-specify natin yung mga three eyes acquired from other persons or records. for purposes of investigation, information is anything that tells us something, whether correct or incorrect. then there is a general term that refers to any facts, uh, so yung mga factual basis, statements or material surroundings, the commission of crime, diba? if the information is of such nature or and quality that it could further advance the investigation. that information is called a lead. So, ganyan yung kwan na, yung kwa natin. If it is more advanced, ha, diba? Uh, the quality of the information is more uh, advanced, compared to the advanced the investigation, tawag yan is lead. When there are no more leads to develop, it is said that the investigation is facing a blank wall. So, pinaka-importante yung information. Pag wala nang leads na makita. So para kang uh, anong ginagawa mo pag naka-fish ka sa blank wall, di ba? Parang wala kang silbi, di ba? So ganyan din sa information. Kailangan as an investigator, you should uh, have a lead or information para uh, magamit ito as a tool in investigating crime, di ba? There are two kinds of information. It is either regular sources cultivated sources. So, when we talk about regular sources, example nito is the citizen. Mahahanap mo sa, sa citizen, the company records. When we talk about cultivated sources, kailangan uh, nakuha mo ito sa paid informants or informers. So, anong uh, ba ng informants and informers? when we talk about informers, uh, ito yung gusto ng reward, di ba? So, sa criminology ng mga subjects, informant is yung, uh, di ba, na natin yung informants, but in informer, uh, more on rewards. Bakit siya naglabas ng information or nagbibigay ng information uh, for monetary reward lang ang gusto niya. <coughs> diba? So, regular sources, records files from government and non-governmental agencies, di ba? The news items. So, dito natin makuha. Either sa Facebook ba? Or sa mga news. So, ito yung tiyatawag na regular sources. Sa classes of, classes of information. <coughs> the cultivated sources ito yung information gathered upon initiative of the investigator from informants. Di ba? Gaya na yung sasabi ko nina. Di ba? Grip by sources, ito yung information coming from underworld characters. Meaning, ito yung mga uh, mga ex-convicts or mga prisoners na galing. So, when you talk about underworld characters, ito yung mga gumagawa talaga ng illegal activities So, nagbibigay, nagbibigay sila ng information. So, ang tawag nito is the grip bind sources. So, from the word grip bind uh, yung information talaga nila is directly uh, reliable, di ba? <coughs> Excuse. So, there are three sources of information. Ito yung persons, thesis, and things, di ba? <coughs> persons, when we talk about persons, these are individuals who may be either the victim, uh, the complainant, di ba? witnesses or informers or informants and the suspects. So dito natin makikita yung uh, mahanap yung information, di ba? So we talk about uh, victims, the direct recipients of the crime. Di diba? Then complaints person who informs o nag nag-inform sa police or law enforcement, di ba? Witness, discuss natin to kanina, Informants and suspects. <coughs> so there are two, three kinds of sources. So we na discuss natin persons. So in the next part, we um, will na discuss natin tong places and things, and then, <coughs> the other uh, principles of fundamentals of criminal investigation